dulu yuk. Lemes banget nih, capek. Ya udah, yuk kita duduk yuk. Waduh. Waduh. Buru-buru amat mau kemana itu? Oh, lomba balap gerobak kan. Buru-buru amat sih. Semua cepat naik ke mobil. Baik banget. Dapat bingkisan apa nih? Kado siapa tuh? Kado bakal emak dari Ustadz Somad. Mungkin, Tong, gara-gara lo berhasil ngumpulin sumbangan bakal musola. Makanya dia ngasih kita berdua hadiah. Iya kali ya. Yaudah, Mak, entang ke dalam dulu ya. Iya. Ini bawa deh sekalian. Oh, yaudah, iya. Waduh. Lu pada ngapain sih Tong Girin kemari? Ngapain lu pada? Begini Bang Samin, kita berempat ini mau ikutan Bang Samin nyari sumbangan buat renovasi musola. Waduh, jangan dah, jangan. Mak lu mulutnya kayak kacang direbus. Ntar diomelin gua nggak tanggung jawab lo. Tenang aja Bang Samin, gak bakalan ketahuan. Iya Bang Samin, lagian kan kita kesini alasannya buat pergi ngaji. Ini nih, kecil-kecil lu pada bohong lu ya. Bang Samin sendiri tuh musola Al-Mukmin emangnya di mana Bang Samin? Iya, perasaan kagak di sini deh. Di sono di kampung emaknya Bang Samin. Jauh banget. Usil aja lo. Lu mau ikut gak? Udah sono atur posisi 46 46 46. Iya. Udah kayak anak marmut lu, akur bener. Brengsek lu ya, hah? Lu buka lapak nggak bilang-bilang, nggak minta izin lagi sama gue ya? Sekarang lu bayar uang keamanan sama gue. Cepet, cepet! Tapi kok cuman ayah sih yang ditabok? Lu gua gampar tuh karena lu biangnya. Lu bayar juga. 4.000. Iya bang, iya. Nih bang nih. Awas ya. Besok-besok lu nggak mau setor lagi sama gua acak-acak semuanya. Ya, ini orang ya jahat bener. Jahat. Dasar lu, bolio lu. Keterlaluan. Iya Pak Ustadz. Udah Jamila tenang aja ya. Emang kadang-kadang nih niat baik kita suka ditanggapi secara nggak baik sama orang lain. Bener Jamila. Itu semua adalah ujian keikhlasan buat kita juga. Biar nanti Babe yang urus. Uang buat Salim kita titipkan aja ke Ustadz Somad. Dan uang untuk Mbok Lela dan Fatimah biar Babe nanti yang kasih. Iya, Be. Waduh, terima kasih, Teh. Mudah-mudahan biar dapat jodoh. Biar dapat jodoh. Bang Samin. Apa? Nanti bagi-bagi ya. Kotak kita kan kosong melompong nih. Enak aja lo, makanya nih. Kalau pagi itu sering mandi, rejeki nggak kepatok ayam. Wah, bilang aja Bang Samin pelit. Sirik lo, gue tahu sirik lo, sirik. Bos, duduk dulu yuk. Lemes banget nih, capek. Ya udah, yuk kita duduk yuk. Waduh. Waduh. Buru-buru amat mau kemana itu? Oh, lomba balap gerobak kan. Buru-buru amat sih. Semua cepat naik ke mobil. Saya jangan ditangkap, Pak. Saya bukan minta-minta. Saya nyari sumbangan, Pak. Jangan banyak tanya. Sekarang naik mobil. Ayo. Ayo. Ke penjara. Bapak jangan mirip. Alasan saya. Sini. Lu bisa ngedidik anak lu kagak tuh si kentong? Hah? Kemarinan dia ngajarin anak gua ngemis di perempatan. Kalau dia mau ngemis, ngemis aja sendiri. Astagfirullahalazim. Pok, jangan marah-marah dulu, kenapa? Mereka itu bukannya minta-minta, Pok. Tapi mereka itu minta sumbangan bakal musola. Apa bedanya ngemis sama minta sumbangan? Sama juga minta-minta. Anak lu kurang makan ya? Hah? Kurang makan? Pantesan dia ngemis di jalanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Sabar. Ada apa ini? Rame-rame. Kagak, kita lagi latihan acting bakal main sinetron. Ye, Fatime, ye. Ada apa nih, Pak Sabar? Tumbenan datang ke warung. Gini, kemarin gue sengaja nyuruh Jamile untuk nemuin lu pade. Maksud gue mau ngasih sedekah buat lu pade. Menurut syariat agama Islam, lu berdua itu berhak untuk terima sedekah, zakat, dan infak. Pak Sabar, untuk janda pengalaman zakatnya lebih kagak? Sama. Udah, lu berdua sama. Nih, gua ada rezeki, gua bawa duit yang kemarin. Gua mau kasih ke lu. Ya, gua harap lu bisa nerima dengan ikhlas. Iya, Pak Sabar. Maafin ya. Yang kemarinan aye. Udah. Yang kemarin gak usah diomongin lagi. Gua maklum kok. Ya. Lu satu-satu. Hah? Nih. Udah ya, gua pamit dulu, Fatime. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatime, lu gua maafin. Lu sama Entong gua maafin. Ya, gua dapat duit. Yuk, dadah. Assalamualaikum, Pak Sam. Salam. Tong, Be. Assalamualaikum. Apa betul Bapak Ustadz Somad? Iya. Bapak siapa, Pak? Saya petugas Pamong Praja. Ada perlu apa, Pak ya? Saya melaporkan santri Bapak yang bernama Mamat telah kami tahan. Sekarang Bapak ikut kami kantor. Ayo deh, yuk cepetan yuk. Jadi lu semua ini nirusin, gitu? Iya, Ustaz. Lu juga, Amin? Iya. Kenapa lu nggak ngomong dulu sama gue? Kan kalau lu ngomong dulu sama gue enak. Gue nggak akan larang nih anak-anak kalau misalkan dia nyari sumbangan di tempat yang nggak boleh. Tempat terlarang. Nah, sintong aja nih gue larang, gimana sih lu? Maafin deh, Pak Ustadz. Saya kagak tahu. Namanya juga kerjaan anak-anak. Nah, lu yang udah bangkotan juga masih nggak ngerti. Tahu ah. Ini namanya semua pada salah kaprah. Makanya kalau gue lagi ngasih pelajaran ke lu pada, lu dengerin. Lu pahamin. Ngerti lo? Ngerti, Pak Ustadz. Pak, jadi ngomong-ngomong gimana baiknya nih, Pak ya? Apa anak-anak yang bandel-bandel ini pada di penjara aja semuanya? Waduh, jangan dong. Jangan, Pak. Nyaba aja guys, saya belum pernah. Jangan apa nginjek, Pak. Jangan. Atas jaminan Pak Ustadz, mereka bisa kami bebaskan. Tapi dengan catatan, mereka harus tidak mengulangi lagi. Oh, alhamdulillah. Tuh, dengerin tuh. Jaminannya gue lagi nih. Paham lo? Duh, masih banyak nih Pak Polisi ya. Iya. Aduh. Kalau gitu, kita pamit dulu nih, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar lagi kayaknya gue bakalan dapat duit. Apalagi duit Amilin kayaknya bakalan lebih banyak nih. Kalau begitu ayo langsung ke rumah Bang Jaja, gantiin duitnya dia yang kemarin. Mane Pak Rohmat teh. Aduh. Maaf Bang Salim, udah lama nungguinnya. Ya Kang Salim, duit 10 juta kan ora akeh. Lah mamake karo bapake ki hitung-hitungan disit, mengkone kepriben kaya kue. Iya, saya juga ngerti. Ngitung duit 10 juta itu rebet, lama. Emang susah ngitung duit. Ya udah, Pak Rohmat, ini kwitansinya, sumbangan dari Pak Rohmat 10 juta. Ah, pakai kwitansi segala, tulis aja hamba Allah. Iya, nggak apa-apa deh. Nih, 100.000. Masya Allah, 100.000? Iya Kang Salim, dimaklumi bae ya. Kalau 100.000 bagaimana ya gantiin duitnya Bang Jaja? Aduh, kacau dah gua. Mati dah gua. Nah, saya deh. Bapak kek, kepriye? Mau diapain? Hah? Kok kelojotan sih?